Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad warada an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad warada lan teman-teman wis tumeka an Rasulillahi saking Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Rasulullah iku kana ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad ana iku nabiyan dadi nabi wa adamalan Nabi Adam bainal ma'i ing dalem antarane banyu wattini lan tanah nggih wattini lan tanah wa bainar ruhi lan ing dalem antarane ruh wal jasadi lan jasad wa bainar ruhi lan ing dalem antarane ruh wal jasadi lan jasad wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku habata mudun sapa Kanjeng Nabi ma'a Adam sartane Kanjeng Nabi Adam. Ya, peristiwa turunnya Nabi Adam dan Hawa dan zurriyahnya dari surga menuju ke pelataran bumi untuk memenuhi tugas sebagai khalifatullah. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad iku ma'anuhin sartane Kanjeng Nabi Nuh. Ma'anuhin sartane Kanjeng Nabi Nuh hina raqiba ing dalem semangsane numpak sapa Nabi Nuh as-safinata ing perahu. As-safinata ing perahu. Nah, kemudian nur, cahaya atau catatan tentang keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketika berpindah dari Nabi Adam kepada nabi berikutnya Idris nggih. Nabi Idris. Hum Adamun Idrisu Nuhun huduma, kemudian kepada Nabi Nuh alaihi salam. Nah, jenengan lek kepengin ngaji urutane napa niku, urutane para nabi niku nggih sing wis ditepakne kalih sinten? Wis ditepakaken kalih Sayyid Marzuki. Ya, Sayyid Marzuki di dalam kitab napa? Aqidatul Awam nggih, di dalam kitab Aqidatul Awam. Nah, ketika kenabian itu, kerasulan itu ada pada Nabi Nuh alaihi salam, nur atau catatan Nabi Muhammad itu juga dibawa oleh Nabi Nuh alaihi salam. Wa ma'a Ibrahim lan sartane Nabi Ibrahim hina ulqiya ing dalem semangsane den cemplungake sapa Nabi Ibrahim fi nari namruda ing dalem genine Namrud. Finari Namruda ing dalem genine Namrud. Maka nur cahaya Kanjeng Nabi gitu ya, itu juga berada pada Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan ada yang menyatakan bahwa ya diselamatkannya Nabi Ibrahim ya karena membawa nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten riwayat sing menyatakan begitu. Hina ulqiya fi nari namruda wa hadza lan utawi ikilah ma'a Ibrahim hina ulqiya fi nari namrud wa in kana lan senajan to ono sapa Kanjeng Nabi Muhammad iku aman umum fi jami'i dzurriyyati ing dalem sekabehane dzurriyyah keturunan allati kanat kang tinemu apa dzurriyyah allati kanat kang tinemu apa dzurriyyah
Ini kanate digawe tam mawon, jadi tidak butuh khobar, hanya butuh makmul marfu. Allati kanat kang tinemu apa dzurriyyah fi aslabiha ulain nabiyina ing dalem iko wekase mengkono pira-pira nabi al-madzkurina pira-pira kang den tutur. Alaihim iku muga tetep ing ngatasé an-nabiyyin al-madzkurin as-salatu tawi rahmat keselamatan, as-salatu tawi rahmat ta'dim wassalamu lan rahmat keselamatan. Falir rasulillahi mongko iku tetep keduwe ka utuse, falir rasulillahi mongko iku tetep keduwe utusane Allah di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wujudun utawi wujud atamun kang paling sempurna, atamun kang paling sempurna, wa akmalun lan tegese paring sempurna, wa akmalun lan paring sempurna, wala'alla lan menawa-menawa apa zalika mengkono wujudur rasul sallallahu alaihi wasallam atamun wa akmal iku kana ono apa dzalik ono iku bi ilmin kelawan ilmu minhu saking rasul wa syu'urin lan rasa ya beka kang tetep apa syu'ur ma'ahu sartane rasul fitil kal halati ing dalem mengkono tingkah ila hini dhuhurihi tumeka maring mangsa wujute nggih lahir Kanjeng Nabi fil alami ing dalem alam ad-dunyawi kang bangsa donya wa qauluhu dzalika wa qauluhu lan utawi dawuhe Kanjeng Nabi wa qaulan utawi dawuhe Kanjeng Nabi zalika tegese mengkono wujudu atammun wa akmal nggih iku liyamiza supaya dadi beda alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi beda min ghairi saking sakliyane Kanjeng Nabi bima kelawan barang khassa kang nentokake sapa Gusti Allah bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad nafsihi yo awak dhewe ne Kanjeng Nabi wa dinihi lan agamane Kanjeng Nabi ala khususiyati ing atase kekhususane Kanjeng Nabi kekhususane Kanjeng Nabi. Nah, juga dinyatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri dalam pernyataan hadisnya, beliau menyatakan bahwa annau kana nabiyyan wa adamu bainal ma'watin. Jadi sifat terutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing binjing bakalan dadi nabi sing akhir zaman itu juga sudah tercatat gitu ya, sudah tercatat di Lauhil Mahfuz bahwa Kanjeng Nabi niku nggih dadi nabi. Wa Adam juga Nabi Adam bainal ma'watin wa bainar ruh wal jasad. Nah niki yang tadi disebut sebagai bahwa al-martabah itu katsirah, tingkatan-tingkatan itu banyak. Lah ada tingkatan-tingkatan yang azaliyin, yang sifatnya adalah azali, tetapi ada juga yang martabat itu adalah martabat yang dunyawiyin. Lah yang persoalan azaliyin ini ya semuanya ada pada wilayah berada pada wilayah ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Ada pada wilayah ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Karena itu ketika Nabi Adam sendiri akan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala niku wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, maka semacam ada sinis dan protes nggak pantas nggih, makhluk protes nanggone kholik niku. Niku kan terus pernyataane malaikat napa niku? Pernyataane malaikat terus pundi niku?
Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tapi terus dawuh qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Jawab Gusti Allah ini, inni a'lamu ma la ta'lamun. Sesungguhnya saya ini sak temene ingsun iku a'lamu, zat kang paling ngerti ma la ta'lamun, apa saja yang tidak kamu ketahui. Lah tentang bagaimana Tuhan akan mendesain Adam sebagai khalifahnya di permukaan bumi, semuanya adalah berada pada wilayah ilmune Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka ketika Nabi Adam diciptakan, maka keberadaan nur cahaya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dititip nih datang Nabi Adam. Kemudian ketika kemudian terjadi peristiwa kenabian pada Nabi Nuh alaihi salam yang beliau meminta untuk dimusnahkan semua umatnya karena tidak mau mengikuti beliau, dan kemudian akhirnya diwahyukan anisna'il fulka bi a'yunina, wis sampean gawe perahu, gawe safinah, gawe perahu. Akhirnya terus buat perahu. Nah, setelah itu kan semua hancur habis itu. Makhluk kan telah sedaya kecuali yang kemudian dihimpun oleh sinten? Nabi Nuh alaihissalam di perahunya. Karena itu Nabi Nuh itu kemudian disebut sebagai apa? Disebut sebagai Adam Sani. Karena dzurriyyah itu ya hanya ada yang terhimpun di dalam apa? Yang terhimpun di dalam safinah. Ini termasuk segala macam hal, termasuk hewani, keanekaragaman hewani, keanekaragaman hayati, itu kila dinyatakan bahwa satu pasang semuanya ada di sana. Tetapi ada yang menyebutkannya adalah sifatnya adalah nutfah. Jadi nutfah niku bentuk embrionya. Gitu, termasuk Nabi Nuh yang kemudian nutfahnya atau nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga humila fis safinah. Ma'anuhin alaihi salam. Nah, terus kemudian kenabian cahaya Nabi Muhammad niku terus diturunkan dari satu generasi nabi ke generasi yang berikutnya sampai kemudian Nabi Ibrahim alaihi salam ketika beliau diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari bakaran dari pembakaran yang dilakukan oleh Namrud, maka ikut beserta juga di sana terselamatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, baru setelah itu kemudian terus ke dzurriyyah berikutnya. Kanat fi aslabi haula'in nabiyina al-mazkurin alaihimus salatu wassalam. Dan fali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wujudun atamun wa akmalun. Nah, karena memang di pernyataan niku kan memang Kanjeng Nabi niku kan dibuat sebelum nur cahaya Kanjeng Nabi itu bahkan sudah dibuat sebelum terciptanya langit dan bumi. Dan kemudian menjadi satu wujud martabatil wujud ad-dunyawi yang atammu wa akmal, yang paling sempurna. Yang paling sempurna. Hanya memang itu semuanya ada pada martabat al-ilm gitu ya, asy'ur, yang ada pada martabat yang dipegang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih ono do ilmune Allah Subhanahu wa taala. Baru setelah kemudian muncul lahir ke dunia, maka kemudian simbol-simbol keutamaan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pada akhirnya juga kemudian ditampakkan secara martabatud dunyawi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira ini yang penting, bahwa Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang kemudian menjadi
anutan ajaran tauhid akhir ila yaumil qiyamah, itu memang adalah sosok yang sudah dititipi sifat atau misak at-tauhidiyah kepada Allah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena itu nggih ten dibak niku nggih dinyatakan fa subhanahu wa ta'ala mim malikin aujada nura nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min nurihi dari cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala qabla ay yakhluqa Adam, sebelum diciptakan Nabi Adam minat tinil lazib, minat tinil lazib, wa arada fakhrahu alal asya wa qala hadza sayyidul anbiya wa ajallul asfiya wa akramul habaib. Dan itu didokumentasikan oleh Sayyid Ja'far tentang martabat bagaimana cahaya Nabi dititipkan kepada para nabi sebelumnya, dan kemudian terlahirlah Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Kita akhiri dengan baca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.